Ndathi kwathi kufika imessage kum ndabuza uba how can I escape this? What was there's no way that you can escape it. Ndabona into yoba akusathethi Makgadebe uthetha uVice. Ngoba ke ndakhe ndafundisa into ethi bathobele abasemagunyeni. Ndaziva ndisithi ngoku engudade ndathi ndikuvile Vice. Intlonti ke le bandiyaqala umbona uNkqonkqoze esinakule ndawo. Kodwa ke ndivumele okanye ndivumeleni ndithi kula ncwadi yezenzo zabapostoli sahluko seshumi elinesithandathu namqolo wesithandathu uyoma kweshumi. Book of Acts chapter 16 verses 6 to 10. Ithi le Bible ndinayo esiNgisi. Paul's vision of the men of Macedonia. Brother Dwendashe apha noMakgadebe izolo bazityele. Ndabona uba ndicinezelekile. Oko ndibane nditshona kulaa kona isithi ndonzakalisile madini. Kodwa ke ndivumeleni phamba ndingene kwesi scripture. PB uthi relocated in a position for mission and ministry, the other side awaits. Uzawungixolela ke nquma pha eBellville bayayazi uthi sowundixelele uba ndizawuthini. Ndithi umoya wena oyingcwele uthini uba ndithini. So I've got a sub-theme to the theme ka-Presiding Bishop. Ukwenzela uba banenivanga into endizayithetha sendibambelele kule theme ndizayithetha. Ithi brother Titi, obediently permitting God to deviate you from what's known for stepping into unfamiliar spaces for a greater purpose and mission. And impinda obediently permitting God or permit God to deviate you from what's known, stepping into unfamiliar places and spaces for greater purpose and mission. Kumgrike lo ubhala lencwadi. A Gentile of note, uGqi. As much as we know that he wrote the book of Luke, bathi abantu abayinqwenela naye that lena yi-version yakhe yesibili. At the same time, umane bhala ngokubalisela. At the same time, the spaces where we see that he's involved. Le ncwadi ke yahlule kabini Brother Titi. Okokuqala from Acts chapter 1 to chapter 12 siva ministry kaPetros. Emveni koko from chapter 13 to 28 siva mission kaPaul, the ministry yakhe. Ngoku kule ndawo from 6 to 10 kusemveni loba kwahlukene abantu ababini bebesebenza kunye. uPaul noSilas baxatyaniswa yinto enye bevumelene nje loba sizawuhamba siyohambisa ivangeli siyoshumayela kwindawo ngendawo. Wathi omnye ndicela uhamba naye uMarko
but omnye nawukwazi uhamba nomntu ebesingatshile endleleni. Yafika ingxaki yayiloo kwahlukana abantu abobabini ebebelela ngengubo enye. Emveni koko omnye waphuma yakhe indlela, omnye waphuma yakhe indlela. But apha sifumana uPawulos emveni toba eye kulo Timothy, wafumana uTimothy wamthatha wamngenisa kule jeni yentshumayelo. But ke ngoku ngenxa yoba befuneke behambise lizwi, bacela laa mntu lathi lihambile lo lizwi, esahamba lona ezo zizwe zikude, masilazi lona, masifike kulo. Ngoku ke ngoku sidibana aba behamba kunye kule jeni ngale tim yakhe, but ngenxa yenkani kaPawulos sidibana naye enenkani seyine-plans azikwangisileyo ngentshumayelo yakhe. But ke ngoku kuyo yonke le nto yale plan yakhe siva umoya ongcwele emnqane. Ndithetha ngesingisi ethi the Holy Spirit forbidden them. Sathi plans sele zikwangisiwe, yathi plani seyilungisiwe. Wakuzixelela into yoba kulona unyaka uzakwenza u-A, B and C. Wathi umoya ongcwele wo. Wathi ke ngenxa uPawulos waqhubeka wanquma eFrigi naseGalati, wabetha ngeBhitiniya. But ekugqibeleni waphinda umoya oyingcwele. Ithi le ndawo xa ndiyiva kakuhle ithi, but the Spirit of Jesus did not allow them. Waphinda umoya oyingcwele wathi wo, andivumi uba nisele nto ezindaba zilungileyo ziye kule ndawo nina niqeqana uba ziya kuzo. Kwasebusuku the kusesebusuku njalo wafika umoya oyingcwele ngephupha. Ufika umbono kuPawulos ethi, afika umbono ngendoda yaseMakedoni ilila. iBhayibhile ke zininzi, ezinye zithi cross over to Macedonia and help us, ezinye zithi come to Macedonia and help us. Emveni koko ndiyithandayo umva ngemsokiwa is that bathe bovuka abathandabuza and they went on kule ndawo athule kuyo. Yayibalisa ke iBhayibhile into yoba as much as isihloko ndaba sale ndawo sithi a call from Macedonia or a Macedonian call, itheni iBhayibhile endiyaziyo Europe evangelism, kulapho i-early churches zaqala khona, kulapho iicawa zokuqala zizawuvuleleka khona ngenxa yoba uPawulos netim yakhe bangene eMacedonia, bafikela kwintombi enguLidiya, yabavulela ingcango bangene endlini. Ndizungena ke kuleyo because andinikwanga nguvasi, but into endifuna unixelela yona, obediently permits God to deviate you from what's known, stepping into unfamiliar spaces for greater purpose and mission. Sibona abantu abengekhange bavume benenkani, kodwa at the end of the time sabona bene-obedience, bewuthobela umthetho ne-instruction abayifumene kumoya oyingcwele. Umbuzo endinawo is that wena ke ngoku uyawumamela umoya oyingcwele xa ifikile kuwe. Wena ke ngoku uyawumamela umoya oyingcwele xa ekusithi kuwe uma wo. Ke ndenze research maduna.
khangela kaphumelela loba lento ndiyivelelweyo yale thing into ba ithethe ukuthini, because once I say obedient, permit, obedience is to comply. Okanye kuthi kwisicelo sinikiweyo okanye kwi-instruction oyinikiweyo, when I only you do is submit. Permit is giving the person okunika instruction a consent. Uthi uyandiyalela ngathi ndiyavuma. Akhangela into yoba what do you mean ke ngokusiyabonga xa uzawuthi deviate, because kaloku ngoku uthe masivume, ngokunjalo uzawuthi masivumele udeviate ngumoya oyingcwele. Deviate ke madiba is that is to depart from an established course, to turn aside and depart or diverge from an established course or standard or expectation. Usuke kwinto yesiqhelo uphume ekaleni. Ndakhangela into yoba yonke le nto sithi xa siqala unyaka sibe ne-vision boards, sithi xa siqala unyaka we plan A, B, C and D, sibe nezicwangciso esizenzayo emveni kokuba xa zingahambi ezi zinto siziqengekileyo kuThixo xa siqala unyaka sikhale simshiye uThixo and doubt God, sibe nenkani simthuke. Kodwa ndizothi namhlanje take heart, into efuneka uyazi into yoba allow God to deviate you. It's okay to take a detour, because awuyazi le detour izakubeka kwindawo enjani. It's okay to udiverge. It's okay to be redirected, because le ndawo uya kuyo ulindiwe selilungisiwe nguThixo, uyayazi uThixo ndakubekele yona. We must let God to interrupt our own plans. To interrupt our own plans, so that He can give us the best on the other side. We must let God to interrupt ourselves and interrupt our plans, so that I create the best on the other side. The prevention, a leadership to a divine guidance. Awunqando kuthiwa hayi khona into wena ungayiboniyo ebonwa ngulo muntu ukunqandayo. So namhlanje ndifuna nimamele umoya oyingcwele. There's greater mission and purpose on the other side, but enye into it is to be obedient. Enye into ukuthobeka. Thethile uva isizolo esithi kwelinye icala there's bleeding people, there's crying people, kukho abantu abonakeleyo, but believe me, xa bonakele abanye abantu kwelinye icala uThixo sayinecebo sayilungisile. But thina we need to be interrupted in our own plans, because ekugqibeleni singambeka u-A, B and C. Xa uThixo sithi hayi kukhona uEho ngaphezulu ozawuza nale nto ucingane uba ayizi kuwe. Khona uEho ngaphezulu. Ndizawuyeka. Amen. When God is stopping you from your original plan, He's redirecting you to a new place. Yabona i-loss, allow yourself to be in that loss moment. Because after loss, there's more wins. Something is in need of you, or awaits you on the other side, but first, allow the deviation process to happen. Yabona xa i-deviation process yenzeka uphambana nengqondo. Uqalekise kwalothi into yoba khawukham God that bendinecebo into yoba lona unyaka ndizawufumana i-promotion, lona unyaka ndizawuqeshwa permanent, lona unyaka ndizawufurther my studies, lona unyaka ndizawukhuphula ikhaya, lona unyaka was going to do A, B, C and D. How come?
We tend to be confused because of the deviation process. God, by deviation process isenzeka kube mnandi. What I can promise you is that on the other side, ikhona into ekulindeleyo. The unfamiliar spaces ke. Uthixo yedwa waziwa silindwe yintoni. Mna eyami bendizoyenza iqhubeke. Ebendizoyenza iqhubeke. Kodwa take heart. Take heart. You are in the safe navigator. He knows what he's doing. Just hanging there, you will see the vision that lies ahead on the other side. Go Christ, yes, go see it. Go, amen.